Be mae'r term addysg drochi yn ei olygu? Wel, mae addysg drochi yn golygu cofleidio'r dysgwr yn ei iaith darged, yn ei iaith newydd, fel eu bod nhw'n cael y rhan fwyaf o'i mewnbwn addysgol drwy'r cyfrwng hwnnw, Cymraeg yn yn achos ni, a bod hynny'n digwydd am gyfnod estynedig. Mae llawer o ymchwil rhyngwladol ar gael am addysg drochi, ac mae academyddion o Gymru sydd ar y flaen yn y gad yn y gwaith hwnnw i ddeud y gwir. Ond does na ddim diffiniad rhyngwladol cytun ar gyfer addysg drochi, oherwydd bod y dulliau gweithredu yn wahanol o le i le. Felly mae'n debyg mai i ni y cwestiwn mwyaf perthnasol yw sut mae addysg drochi yn edrach yma yng Nghymru.